chuib, is mis a Saidhbh agus siad é mo chara Tom, agus mar sóil chuib, labhraíonn Tom I bhuamanna, mar sin caithe muide a oibriú amach céir atá á ráige, agus tá me ceappa go bhfuil sé géirí rud a cinnte ráling anois. Céir tá ort, Tom? Dúirt se go bhfuil se L-A-N. L-A-N. Lán. Tá tú lán. Ceann fá? Dúirt se gur is se L-O-N. L-O-N. Lón. Dig tú lón mór. Ceirt? Dúirt se go bhfuil se géirí gol ina L-I. L-I. Lí. Tuigim. Tá tú lán go béal mar gur tú lón mór agus anois tá tú géirí gol I do lí. Ceir go leor Tom, lig de scí. Inniu táid chun fuam nua a ólam le chéile. Deir mise I dasach é agus an sin deir a tosa é. Bhfuil tú ré? L. Bhfuil tú ná rá, chun an uam seo a rá caithe tú de hanga a chuir tíobhíor go de íochla mar seo. L. Ítach. Tá muide in an ó a chluistal ag tús gach ceantas na rudaí seo. Deir muid le chéile iad. Love. Love. Lacha. Lacha. Quack, quack. Lung. Lung. Bíonn na fálaí mara a taistil lung. Lampa. Lampa. Agus tá ceappa gur lampa dríochtú le an ceann sin. Lusan chrum chin. Lusan chrum chin. Agus is féidir ling na lusanna seo a eáil san airach. Loch. Loch. An féidir ling an focail sin loch a rá I bhuamanna cosú le Tom? L-A-ch. Loch. Ítach. Well a fáistí, seo é an litir L, agus ar an litir L, L. Agus tá muide chun é scríomh le chéile. Chun an litir L a scríomh caithe muide hosnú thuas go háard agus bracha muid síos, síos agus dribble. A ríist le a bhéir san air, tás náid muid thuas go háard agus bracha muid síos, síos agus dribble. Anois le a feán luí, tás náid muid thuas go háard agus bracha muid síos, síos agus dribbelín. Uair amháin eile, tás náid muid thuas go háard agus bracha muid síos, síos agus dribbelín. Ítach, well, náid an na gitarmad, gníor an litir L, L.